Kiamat. Ngon apui peupleung. Ya. Oleh nyan huruf nyang hana rôh dalam Fatihah, hanjeuet peurôh, tujoh boh huruf. Nyang peurtama, sa, sa lhèe boh titik, alif ba ta sa, kan? Sa nyan hana rôh dalam Fatihah. Eunteuk teungku droeneuh mi neuwoe u rumoh keulayi neulôb lam Fatihah neu, sa lhèe boh titik hana rôh. Bila neupeurôh sa lhèe boh titik dalam Fatihah, nyan droeneuh kon meurumpok sawabun pahala, sabab sa nyan sawabun. Teutafsirkan lé ulama, sawabun, ureueng nyang hana peurôh sa lhèe boh titik nyan dalam Fatihah, meurumpok sawabun pahala geubri lé Allah teungoh watèe uroe akhirat. Adapun ureueng nyang peurôh sa lhèe boh titik nyan dalam Fatihah, nyan geubri suburun beuncana teungoh watèe uroe akhirat. Nyan, nyang keujeuet ngon seumayang deukon nak jeuet keu rahmat. Seumayang hana beutôi jeuet keu laknat. Ka saboh ilèe. Nyang keudua nyang hana rôh dalam Fatihah, jim. Jim hana rôh lam Fatihah, teungku kalon keulayi eunteuk lam Fatihah mulai bismillahirrahmanirrahim sampai waladdallin hana rôh. Keucuali droen tukang peurôh neukheun walad jajin. Itu terserah droeneuh. Nyang namun hana rôh. Sa lhèe boh titik bunoe nyang tapeugah bunoe teungku na rôh. Dum-dum. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan. Bak sin bunoe ka sa hana rôh. Hana iteubiet angén jeuet keu sin. Bismillahirrahmanirrahim. Uap hana ileumèe. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Terus bak siratal ladzina an'amta. Nyang putra roh nyan kan sa lhèe boh titik, ya. Ya, ni kan dah. Nyang keujeuet inoe lôn merasa gembira, seunang até lôn deungoe gurèe-gurèe peugah dayah rayeuk-rayeuk that inoe. Ya, meunan na teumpat meurunoe. Tapi nyoe walaupun lôn jak plè sira u laôt, teutap lôn peugah. Mungkin na dalam kawan mungkin nyang odor han jeuet geujak beuet, mungkin jeuet geudeungoe malam nyoe, sikrek dua. Ya, jim. Oleh nyan zawa. Zawa hana rôh dalam Fatihah. Jim bunoe, nyang keudua jim hana rôh. Apabila tapeurôh jim dalam Fatihah, karena hana rôh jim dalam Fatihah, maka teungoh geujôk jahim, nuraka jahim. Keudeh geubeutôi ureueng seumayang pakai jim. Ha, baru jim nyan. Jim tu, dia dah pakai jim dalam Fatihah, jim. Ya, ni kan? Teuma teungku, nyang hana peurôh jim dalam Fatihah, beutôi lagèe prosedur na ileumèe awak geuibadat bagi jannah meurumpok syurganya Allah. Itu kelebihan tersimpan di dalam surat Al-Fatihah. Nyang keudua, zawa. Lhèe, zawa. Zawa nyoe hana rôh dalam Fatihah. Maka apabila meuteugon dalam bacaan, siratal lazi, rôh meuteugon. Zai, posisi zai, jeuet keu zawa, maka meugantoe huruf dalam Fatihah. Zawa hana rôh dalam Fatihah. Oleh nyan nyang hana rôh dalam Fatihah, la. Pa, la. Ya, nah, pa, la nyang na titik di ateueh saboh. Nyan hana rôh dalam Fatihah. Oleh nyan, fa. Fa hana rôh dalam Fatihah. Eunteuk teungku kalon keulayi dalam huruf hijaiyah. Tujoh boh fa nyan hana rôh dalam huruf hijaiyah. Maka na faedah droe maséng-maséng teungku. Ka. Oleh nyan Fatihah tersebut teungku tersimpan tujoh boh nama Iblis. Nyoe keu nyoe peunteng dakwah, nyoe keu nyoe peunteng gurèe, nyoe keu nyoe peunteng ulama. Supaya ngat taibadat, ngat sah. Ngat jeuet keu pangkai tanyoe taudép lam donya, bak tamaté tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka. Oleh nyan tahiyat. Tahiyat nyan rukun qauli. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Meunyoe dalam seumayang, wée nyan pakai. Huköm pakai wée, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna. Huköm pakai wée lam kitab geupeugét lhée macam. Dalam azan, asyhadu an la ilaha illallah. Hana sunat pakai wa asyhadu anna. Ya, saboh. Nyang keudua, bak qamat. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, nyang keudua, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Ladôm pakai wée. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Nyan mandua jeuet. Pakai jeuet, hana pakai jeuet. Nyang keulhée dalam seumayang, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pakai wée, hanjeuet tinggai wée. Ya, lhée huköm pakai wée bak kalimah teuseubut. Mak dan ayah sekalian yang mulia, maka peureulée gurée, peureulée ileumé supaya keusah ibadat. Maka aneuk-aneuk muda tawoe kisah lom bunoe bak aneuk muda. Peunteng that beuna ileumé. Aneuk muda nyoe na beuet. Aneuk muda na beuet inoe. Itu, oh, tiga baik tinggi. Tampak lo. Na beuet. Nah, leumoh beuet pada, oh, leumoh aneuk muda pada nyang beuet. Ya, beuna beuet. Sabab meunyoe droe na beuet, singoh watée lheueh neumeukawen, pasti neumita peurumoh nyang na beuet. Lheueh meukawen. Kiban na? Watée neumeukawen, ha, ini lôn salah gob pada lôn kira. Ya, pasti awak beuet, imita peurumoh awak beuet. Meunyoe ureuëng hana beuet, imita peurumoh awak hana beuet. Hana patéh? Hana patéh, kupatéh droe malam nyoe. Neu, aneuk teungku peukawen ngon teungku biasa. Ya kan? Walaupun lawét nyoe na gen tabu-tabu, wala ruweueng taboh, pura-pura teungku droe jak dua malam. Ya kan? Ya. Aneuk sidroe peugawée biasa jikawén ngon peugawée. Nyan sering terjadi. Aneuk pengusaha, aneuk kontraktor ngon kotak kotornya jikawén. Ngon kontraktornya jikawén. Ya, ni. Aneuk bupati ni kan, aneuk presiden paling kureueng jikawén ngon aneuk menteri. Na dam teumé aneuk presiden jikawén ngon aneuk keuchik? Hah? Hana kan? Aneuk awak meukat muh jikawén ngon aneuk awak meukat ureueng phon na. Ah, jareueng teujadi, teukeudi na, teucontoh barang dandang kiamat. Nah, meunyoe aneuk muda na beuet pasti mita peurumoh nyang göt. Aneuk muda na beuet dalam gampông jeuet geupeugah gampông, aneuk-aneuk muda nyang hideh daerah-daerah laén han troh ijak keunoe gampông nyoe, ijak peukaru aneuk dara gampông nyoe. Pakon? Aneuk muda na beuet na ileumé, ijaga gampông droe. Sabab bila Allah Subhanahu wa Taala geupeutreun bala singoh, bandum keunong di dalam nyoe, walau gob sidroe keunoe teungku, ijak peubuet salah lam gampông geutanyoe. Dikala bak saboh saat, saboh kisah geuceuritakan Nabi Allah Isa alaihissalam. Neutamong dalam saboh nanggroe Nabi Allah Isa neukalon dalam majelis taklim peunoh ureuëng beuet. Neukalon i meulasah sarat ureuëng beuet. Neukalon i masjid meugema zikir-zikir ta'abud. Pujoe Po teu Allah. Geukalon dalam gampông nyan bak kayée i muboh luar biasa troh bak peureudée. Padé dak bahasa geutanyoe meuhayôn, boh kayée luar biasa, tumbuh-tumbuhan subur, binatang-binatang ternak hana piyueb tumbon-tumbon. Geupike lé Nabi Allah Isa bak watée nyan, luar biasa rahmat dan nikmat Allah. Dalam masjid peunoh ureuëng, dalam meulasah peunoh ureuëng, bak teumpat peungajian peunoh ureuëng. Aneuk muda beuet, aneuk dara beuet, troh bak aneuk miet na peungajian. Wajarlah Allah Taala geubri rahmat dalam gampông nyoe, luar biasa rezeki geupeutreun. 30 thon keumudian Nabi Allah Isa geutamong bak treb bak lawét lom, geutamong lom sigoe teuk Nabi Allah Isa lam gampông nyan. Geukalon lam gampông nyan jamaah gohlom yub mantong ramé ureuëng ibadat ureuëng seumayang. I seumeujid hana ruweueng untuk tamong ureuëng, peunoh deungon jamaah-jamaah. Bak peundidikan dayah-dayah pih luar biasa. Geukalon leumo ka pijuet-pijuet, ka lintek-lintek lagée-lagée garpu pajoh mi. Geukalon ureuëng ka teubiyeu-biyeu, badan ka kurus keuring, boh mi ka lhok bak punggong, punggong ka lieng. Geukalon boh u teungku nyang baroekon lintek bak ilinot boh i teungku jinoe tinggai dua boh teuk, saboh rot wie saboh bak uneun mandum ka itamong KB. Sehingga geuhôi sidroe peumimpin dalam gampông nyan, sidroe syekh, sidroe ulama dak bahasa geutanyoe, "Wahai syekh, keunoe neujak ilée siat. Dikala saboh jam lôn tamong keunoe lôn kalon luar biasa. Ureuëng ibadat pujoe Allah luar biasa inoe. Geumaan-geumaan seulawat-seulawat dan takbir-takbir dan tahlil-tahlil dan tasbih-tasbih dan tazkir-tazkir luar biasa. Lôn kalon Allah Taala geupeutrön rahmat dalam gampông nyoe. Boh kayée meuranjo-ranjo luar biasa. Padé meuhayôn goh luar biasa. Óh lheueh nyan tumbuh-tumbuhan le that, binatang-binatang gemuk-gemuk, bibir raya sehat-sehat dum. Wajar lé Allah Taala geubri rahmat u gampông nyoe. Tapi bak lôn tamong bak kali nyoe lôn kalon, ureuëng ibadat gohlom yub mantong lagée biasa. Tapi kok bala Allah ka geupeutrön keunoe, artinya boh kayée hana lé, leumo ka abéh pijuet, ureuëng ka teungiek-ngiek teukalon dum ka lagée tiang-tiang Telkom meunan. Pakon? Geujaweueb, "Wahai Nabi Allah Isa, kon kamoe nyang salah dalam gampông nyoe. Kamoe meuibadat, kamoe meuseumayang, kamoe meupeubuet amal makruf nahi mungkar. Bahkan dari droeneuh jak awai sampoe jinoe, bahkan ka leubeh makmu jinoe kamoe rot agama keutimbang daripada awai." Nyan nan teupeu Nabi Allah Isa nyang na peureunah keujadian, ya. Awak blah déh iplueng lam gampông kamoe, awak ceumeucue pancuri sidroe, imusom lam gampông kamoe bak malam nyan. Itoh iék bak peureudée bak jambée kamoe, bak peureudée bak kayée kamoe. Nyan kheueh wak iék pancuri lempap nyan, nyan kheueh nyan maté bak kayée kamoe. Nyan neukalon, tiga itoh iék pancuri dalam gampông geutanyoe teungku, maté ubena bak kayée. Itanyoe ka produksi pancuri lam gampông, kiban keujadian. Nyan itoh iék, itanyoe ka itoh iék. Di mana? Nyoe hana keujadian inoe, di langét itoh iék meuprek-prek. Hana inoe. Nyoe keuh nyoe wak beuncana dan geupeutrön lé Allah. Maka aneuk muda beuna agama beujroh. Jaga bék na aneuk muda nyang laén jak cok-cok aneuk inong lam gampông tanyoe jak puplueng-puplueng ngon honda manyang nyan. Nyang honda nyan manyang dah, meunurot lagée rot glasah nyan. Honda lawét nyoe nyan. Keuneuk pot ruhueng bui raya tu. Bui raya tu pot. Ngon pabrik padé giléng nyan raya putih. Nyang polisi tidur hana pike jih, bak polisi, pike hai dah pike. Ipeulumpat, gudung ipeulumpat. Nyang honda nyan manyang that nunggu, meunurot lagée rot glasah. Watée ék pih mita ringin, watée treun pih mita tanggui. Honda nan nyan, dan muda banyak. Nah, ibu dong. Idroe leumah, ai neukarat neuplueng wateuh nak peugoe aneuk neuh. Hai nyak, hai nyak, Bang Jal letak katro. Na nyang na jal lam kawan nyoe? Pinjam nan di aha. Na ayah, hai. Ayah na jak dakwah malam nyoe. Keujak aju, tanyong bak mak, hai. Oi. Jal teuh. Tanyong lé ayah, hai. Jal jih. Jal teuh bari jal, jal, jal. Hai. Hareuem. Geupeugah dakwah Teungku Beuklam, nyan lam dakwah Teungku Beuklam. Teungku Sofyan Tungka peugah Beuklam, meunoe geupeugah. Hanjeuet teurimong ureuëng agam u rumoh, peusapat ngon aneuk tanyoe, puplueng-puplueng, nyan ipeubuet maksiat, nyan geuanggap adalah dayus saboh keuluwarga berbuat maksiat kepada Allah Taala. Gata nyang bi idin, jih nyang jak, lôn-lôn keunong, bantum teuh sama keunong. Jangankan syeuruga, bèe syeuruga han teumé com. Geuteu'oh ya hai, ikèe han, ikahom tu. Ka model peuleueh-peuleueh droe watèe meunan. Geukheun lé mak ai. Hai, hai. Nyan si Jal sapat ikuliah ngon aneuk tanyoe. Saboh leting dua. Beutôi ya, hai putra ka peugah, saboh seleting. Ka, saboh leting. Nyan mungken ijak kalon sinyak geutanyoe, ijak peugah makalah dua. Atawa nyan si Jal nyan, tukang peugöt-peugöt laptop aneuk tanyoe teureuloh. Aneuk tanyoe keuneuk laptop ih. Nyan si Jal nyan tukang peugöt-peugöt. Ilugi, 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 ilugi. Nyan si Jal nyan na ubeng saja nyan. Geupike lé yah hai, leubeh pungo kah nibak hantu. Geubeudôh yah hai geupike geucok honda, gobnyan keudeh bak poh jaga, geujak keudeh geumaén cabang nyoe. Padum lhèe sidroe.